guys, kita tengok hasil jaring kita yang kedua guys. Yang pertama sudah tadi, ini yang kedua guys. Tengok guys. Tengok. Apa ini guys? Itu dia, semua ikan guys. Mantap Jawa. Kita punya jaring pun semua sudah macam apa sudah kena ikan guys. Ini baru dia. Mantap. Macam-macam jenis ikan ada. Ada lagi satu jaring sana guys.